Келер сылга общественне түмсүүлерге государственный бюджеттен көрүлөр грант кеме бүлө латыга. Быйыл субсидия бүгүтнан 10 миллион солковой тырылыбыта, Чолан социальный хайыз халагы государственне сох коммерческой түмсүүлөрү юрге 700 миллион көрүлүбүтө. Бу тугунан бүгүн элтибенге болбут правительство шаха кырып сеттилер. 2010 сылтан коммерческой сох тарилтелер аксаныры 2 түгүрөл бэбит, күн бүгүн сакахиргер 2010 такса тустак түмсүү бар. Государство сүрүнөн социальный проекттары патриотической идеи онна тупсарынын ору хайыз халарына юр. Правительство чахан кемигер, кеке кахалга бүгітнан этиндік түмсүйлер регистрацияна ағылыра устугун улустарга ағаяқ организация барын социальный өнеңгіру сите сайды батаған білейдәтлер. Отын үхіз көлеуіне сколата бұйыл 1 миллион сумалақ граны сүйен келер сылда бұрайығын лоққа келер бұлан нақыл күрдік, аға хастақ жыны үйреті опытын республикаға кеңік тарға дықтыра. Бұйырут манны бұлған граны лалекетті бұйт, оның бұлған бұйығы